Andakenba anga ia topic-ko adita biaprango share ka·a, indiba na·simangni biaprangode haida topic-ara gital ong·naba gnang. Haida ia topic-de, da·alde anga second coming-ko anga ra·taijaenga, indiba anga on·titi nangchapatgen ia text-koba ne, 1 Tesalonika odhai 5, pod 23-ba nangchapbegen ia text-o. Iaba bilongen nangchongmotani ong·a, maina Kristo Gitelni re·baanionade an·chingara gisik be·en janggi pilakan jemangija ong·na gita nanggen. Namen jemangija ong·na gita nanggen. Unigimin Saitande pangnan tol·a, Hobako tol·a, Adamko tol·a. Ia biteko cha·bo ine agana. Mamungba ong·ja, cha·aibo ine agana. Saitanni kamde ian pangnan tol·ani cha·bokani. Mamungba ong·ja, ia biteko cha·bo ine agana. Iako cha·ode namaigen, an·sengaigen, seng·aigen, Isol gita chatchan ong·gen. Ian Saitanni advice ong·a. Saitande grong chae gisimesan re·baija, Saitande nama gitan re·baa pangnan. Namen re·baa, namani bimangon re·baa. Unigimin Hobanaba namen offer-ko on·a, Adamba ukon accept ka·a. Unigimin iako cha·ode Isol gita ong·gen. Unigimin cha·na gita advice-ko on·a. Unigimin namani bimangon re·bagen. Indiba an·chingsa mikrakna gita nanggen. Ia bon·kamgipa somoiode an·chingsa mikrake gisik be·en janggi Isolna tarie dongna gita nanggen. Unigimin bilongen nangchongmotgipa subject ge·sa ong·a, anga ia attamni bako deliverance ba Kristianrangni diabolni jakoni naljokani gimin anga agana gita sikenga. Deliverance ong·a ong·ode, je biapona na·a sokanggen, unode diabolni jak sokgijanio na·a ong·gen. Da·o bang·a Kristianrangko diabol jak sokenga. Unigiminsa, mitam manderang mikking saani namoba, miksulani namoba, mite rim·ani namoba, mitam Kristianrangkode mite naptaitaienga, Saitan naptaitaienga, kore rim·taitaienga, mitam manderangde sataitaienga. Changsa an·sengjokode an·senganiko rim·rike dongna changja. Sakgipinni bia mangmango mitamde pangchaka. Ia ong·gija, maikai an·chingara bilakgipa Kristian ong·gen, maikai na·ara an·senganiko ra·na gita changgen, maikai na·ara bebe ra·gen, maikai na·ara Isolo jadilsogen? Deliverance-de na·a ua biapona re·anggen, je biapon Saitan nang·ko jaksokjawaha, je biapon Saitan nang·ko rim·na gita man·jawaha. Da·o bang·a Kristianrangko pilni pil sabisi naptaitana man·a, jomani naptaitana gita man·a, biate naptaitana gita man·a. Indiba changsa Isolde on·ode Isolde on·a ra·pila, on·a ra·pila dakja. Man·ani ja·mano an·tangko rakkinagipade na·asa. Iako an·chingna Luk odhai 11-o agana. Namgijagipa gisikko rikale galatani ja·manode, namgijagipa gisikko rikbrange galatani ja·manode, ua gisikrang katanggenna, mandeoni ong·katanggen. Saitan ong·katanggen. Mite korerang ong·katanggen. Mite kore ong·katani ja·manode, Saitan ong·katani ja·manode, ua nokde bangbang ong·gnok. Nokde rongtalaha. Bi·chakani ja·manode, Isolni mande jak dondape bi·ani ja·manode, ka·tongde rongtalgnok. Indiba namgijagipa gisikba re·branganggnok, bakrarangona, gisirangona. Indiba ua mande Isolo bi·jaode, gilja re·jaode, Isolni pamong nokkolrangko sandijaode, uamangni bi·chakani patianirangko sandijaode, aro an·tangtangba Bible poraijaode, Isolo bi·jaode, uade changsa rikalate galani ja·manode, mamungkoba dakjaenga ong·a ong·ode, Saitande nipilgenna. Bible-o agana. Saitande nipilgen. Saitande cholko on·pilgen. Aro agangenna, angni skango wate donbagipa nok namen dal·aha, trokaha, tariaha, agangenna. Anga unigimin, mai dakgenna, bia skangode saksan dongana, napemina, mangsa mitesan dongana, mangsa koresan dongana, mangsa Saitansan dongana, indiba da·ode biara gisik sni namgijagipako bia rime re·bagnokna. Rime re·bagnok. Maini gimin ua mandeo bia napna chu·sokatgnok. Ua mandere Isoloba bi·ja, Bibleba poraija. Da·ode uade Isolo chu·gimik dongjaenga. Dakchakani ja·mano, pamongrang bi·chakani ja·mano, Isolni katchinikgiparang, Isolni watatarang, Isolni nokkolrang bi·chakani ja·mano, ua mandeara an·tang personally Isolko am·ani dongja, Isolo bi·ani dongja, Isolko olakkiani dongjagenchim ong·ode, nok itroke donasan ong·aigen, Saitan uni ka·tongo dongjasan ong·aigen. Indiba Saitanara uno napilna gita man·ana. Bible-o agana. Uni gimin re·angenna namgijagipa gisik a·gisirangona, ran·krekgipa biaprangona. Indiba biara agangenna, angni skango dongbagipaan nok namaha, dal·aha, itrokaha, tariaha, ine agangenna. Maina mamungkoba dakjaenga biade. Isol baksa relationship dongja. Uni gimin namgijagipa gisikrangara re·angenbana saksni nambatgijagipa gisikrangko rime re·bagnokna, ua mandeni skangni obostana bate, jensalo namgijagipa gisik sniko rime re·baode, ua mande nambatjajokana Bible-o agana. Name ma·sirikengamo? Ua mandeni skanggipa obostana bate, ua mandeni bon·kamgipa obosta, namgija batgipa obostana ga·aknok. Da·o bang·a Kristianrang bi·chakani mangmangko am·aia. An·tangba dakgrikna nanga. An·tangba krengna nanga. An·tangba joton ka·na nanga iako uija. Sakgipinni bi·a mangmangkon am·ainabe. Na·a an·tangba chakatna gita nanggen. Na·a an·tangba bi·na gita nanggen. Anointing-ko receive ka·ani ja·manode, ua anointing-de nang·o dongaia. Na·a dildiloba dekdekjaoba, current sala gita wal kama gita i·bajaoba, jak dondape on·aode na·a receive ka·ode, ua anointing-de nang·o dongaigen. Na·a jakkaljaode, an·tangni anointing man·akoba na·a uijawa. Maia nang·o donga na·a ukoba uijawa. Jakkaljaode, barijawa anointing-de. Da·o bang·a Kristianrang ganchionade re·a, bi·chakanikode ra·a. Indiba, Isol baksa janggi tangani dongja. Da·o ia time-ni bako anga deliverance-ni gimin aganengon, bilonge nangchongmota deliverance-ode gimikna bate, gisik ka·tongkosan ong·aigija, be·enkoba maintain ka·na gita nanga. Isolni Gisik Rongtalgipani dongchakani, jean ia, 1 Tesalonika odhai 5 pod 23-o nanggen. Gisikkosan, angaba Isolkode gisik ra·engaba, ia ong·ja. Bang·a manderang Isolko gisik ra·a ine agana, ia gisik ra·a mangmangde chu·ongja. Na·a kamchiba re·bana nanggen. Gisikchi ja·sku dipanade chu·ongja, na·a be·enon ja·sku dipana nanggen. Gisiko anga tubamode chu·ongja, na·a be·enchiba na·a tubamna nanggen. Amen. Da·o bang·a somoi an·chingde, tubame nang·ko olakkiana chadenge goltakari bring·ataiaba. Ong·ama ong·ja? Dakpile gang·gretemo tubamengaha mo. Ong·ama ong·ja? An·ching Isolna surrender ka·anode, gisik be·en janggi gimikko surrender ka·na nanggen. Unosa deliverance-ko man·gen. Angni skango bi·chakanirango, anga kore katani, mite katani, skal pil·giparangni namanikoba anga nikjok. Skal cha·giparangni namanikoba nikjok. Pil·gipa mandekoba namatna man·a, bi·imingna chigal wakwake ong·kata. Iakoba anga nikjok, angni Isolo bi·anio. Da·o, chinga nikade nika. Indiba jensalo anga Africa-ona i·angeming i·bapilaha bi·chakanirangko ra·enbana, apamong James-na agana. An·chingni ministry-ba dingtang nokne. Dingtang gadaoni i·angjok. Anga ma·sia, angna bi·chakaniko on·aton, anga receive ka·e i·baenga. Aro anga agana, manderang deliverance-ko man·gen. Jakgitel ong·gen. Angni re·bao bisong auditorium-o tom·soa, gimik Garo Hills-ni chingni giljani manderang, dingtang dingtang giljani manderang auditorium-o tom·soa bisong. Angni Africa-chini re·bapilani ja·mano. Tom·enbana bisong maidaka anga agana, bucket chonchongiparangko ra·bo, polythene plastic bag-rangko ra·bo, manderang tol·anode nibo. Chigale ong·katgen manderangoni, anga agana. Be·en bebe, re·bapile manderangna anga anointing water-rangkoba ra·baa, bi·chakani ja·mano manderang vomit ka·e, chigal chigale ong·katoka manderangoni. Chigalade Saitan katanike ong·ja indiba, one of the sign, chin ong·a. Saitan, da·o mandena jumang gita batchaanirangko on·a sanabade. Saobade witchcraft, sanobade maiaba sabisi, Saitanni bilchi Saitan dona. Da·o ia deliverance-ara Isolni biapona re·angani, aro jakgitel ong·ani, Isolona i·angani, jeon na·a Saitanni jaksokgijani ong·gen. Da·o bang·a manderang deliverance-ko man·ani ja·mano, Isolona chu·gimik re·angja. Deliver ka·ani ja·manode, relationship dongja, unode Isolona re·angja ga·aka. Isol baksa maintain ka·ja. Isolo bi·ja, Isolo bi·jaode na·a Isolko nangja ga·aka. Mangmang na·a, nang·oni mite katako, an·sengako, mikking sa·dikako, namakosan am·enga, uade i·bapilaigen. Maina changni chang manderang i·bataitaia? Faith dongja, bebe ra·ani dongja. Rim·na changja. Iako an·ching uina nanggen. Da·o uni gimin deliverance-ko man·anide important ong·a. Unbeliever-rangosan Saitanni napae ong·ja. Believer-oba dongaia. Bebe ra·gipanikoba chinga bang·en rikaljok. Skango chinga biap damsao me·chikma saksaoniko kore rikala. Una adita manderang gnang. Ang baksa i·angaha. Anga me·chikma saksako rim·aha. Pamongrang okamataha. Bisong rikalna man·jaenba okamataha, i·angaha. Uni gimin jensalo anga sokanga, gari ong·animing joljol me·chikna bi·aha, me·chikmana bi·aha, aro bichal ka·aha. Na·a sawa, sing·aha. Da·ode agana, ia me·chikoni. Anga Torang ine agana. Torang. Ia me·chikmani kusuk gita Torang inggipa ong·kata, Torang, anga Torang. Da·o anga sing·a, sawa Torangara sing·aha. Agana uno donggipa sambani fellowship-rang. Torangara skango gopramrango dongaia. Pagla mande. Chrik chrike dongaia. An·tangko rata, ro·ongrangchi. aro nagane roaia, ba·ra busrangko gane roaia.